Punsi nangse angakpani. Ngarangtani punsi chupa laiminani ningkiba. Tenkraba matam kharada atuk sangboy suninglui. Henja thoibibu thadokduna thabuk chathokiba mikupsingduso atuk pamur e nupado. Angangdudi koiba chatlani haina kayada maka lamliba. Marshan henja thoibina pamjaba mapi maron hapchinbi. Sanapot singduso loina hapchili. Tedibiyar macha henja thoibina hek konduna tumbadumadi thamhawi. Ningsing mami oirasanu ningla male. Marshan mami ingangangi. Bazar changduna angangduna pabe haiba makhai leibiduna hainakiba mafamduda purakle. Papa, sida achapot charaga hai bitonglusiko. Marshan phaurakliba nungaitaba ihuldo losinduna khumi. Ningthidi kuina uba phangludraba machagi saktambo amuk hanna ujaba phangbada angangdui manak changsile. Henja thoibiso Marshangi tampakta famduna nofe tawsile. Amagaso leminabai haunabi midi kaya koidabani masagi. Ningthina. Lao mama pamge. Henja thoibi Marshanda unsinduna. Papa, nangna mama haibadu asira. Mani, mama pamhalo. Mikup khuding mamagi minungshi iriktabo khaurang na ngaijeri bini. Marshanda kumthaduna ningthida konsili. Mama, nangahan kay kadayda layruge. Aina nungdang khuding mama kaubado nang di suglak bide. Ay di papaga tumtumi, papa na warishulibi. Ay gichana basusembi insu inbi. Ay na mama hangbada mama na ay achapot mayam layraga ay ginagta laktuin hay. Mama, nang ay achapot layrakpra. Ningthi tapna machabo pamkhatuna mamay mamikhangda nuksina chupiduna. Layrai, ichathoibigi achapot mayam mama na layrai. Ngasidi mama na chaksu inni. Ichagi nausum isay saaga gohalaga sa tumthokani. Mama, papaga ikhoy ahom punna laysiko. Ningthi machada nuksina yengduna laydoini. Wanglembaso hawgalaktuna. Ichathoibi papa pamgilao. Henja thoibi machin paithoktuna. Aigi papa layjayna nangdi aigi papa natte. Marshan tumin lay. Mikupsida angangdubo hundoklam chatpabu ngamgadra. Henja thoibiso mayamdugi matawda gari khallabano khangde. Ningthida thamo haina ningai tawraga Marshanbu oina konsili. Aidi papa nattaba kanamtada papa kauningde. Kauroi. Ai papa nungshi. Papa, yumda chatlase. Ai chapo chaaroi. Marshan henja thoibibu pamkhatli. Icha thoibe. Moise nangi papa mama ne. Natte kashu. Aigidi papa nangni. Papa ne icha thoibi amuk soidina lawa lakdoini. Nangni ne khoiga lehoba nungaiti. Sanamina batalle hek haido. Moiga nungaini leitho amo. Tabak hek loibaga papa na icha lawa lakdoini. Nahan koiba chatpada. Atumay naso mayam chatpa bubidoini. Maramuk pani icha sanadi. Henja thoibi Marshan buche na koli thadok ningde matagom. Nahan kay phauba ihulduga mikupsida angang magi thamoida phauri batuso sengna mana khidrabra. Marshan so henja thoibi bo anam kanna mathadagi satok luba ngamdre. Laiduna yinglakpa mikyengna henja thoibi kanagumbi amada mitfam thamlure. Mikupsila kani mangjawna na khangkhidabana angang mangonda laknakhibani. Henja thoibi mapagi mathadagi handoraktuna. Papa, ay thamo. Marshan so henja thoibi bu thami. Angangdu hek thambaga maikay amaromda lai. Mani, nupa mabo lakadra haibagi ngaiduna layjerambi. Madawsingdo ngasay makhay yenglambiduni. Adopa customers do layba ude. Henja thoibi nupidugi nagta changsilaktuna nuksina kaurai. Mama, nasihen bitingag-tinga angangduda yenglai. Ahom duso henja thoibi na chatkiba maikayda minyang thamlakpani. Henja thoibi lasihen bibukonduna piri-piri makatarai. Mama, ay mama ga papa ga punna layba pami.
Mathanda layba kiye. Papa thabak chani hai. Ibani layse. Mina school lakpada mamaga papaga punna lakpado ay pami. Karigino khangda angangdo bunung shirui. Laysi hen minaso handuna constant bi. Chamam nare wakhaldo madi. Thoyen bi iringan biso gyanama itata de yengli. Marsan changsila e. Henja thoy bidi mapana mabo thadoklani khan nupi mabo hena chena constant ki. Paikhomba loyaso. Cafe dugi wangmada wari tauri. Marsanna changlakano haina thamlambani. Matung tabada lakpa customer singdo changhandrabani. Hainarido kaino khangraso manungi oiriba phibamdudi uba phangmana paikhombana. Asimise nataibude machaba nate. Macha sunataba sida mana pama nubisibo angangsigi mamanina masak taksale. Atuga hujikta. As gihan gadadida mahaiwase. Moisu soirini. Nahan kaidi machasi mangkraga kidawlegi khangde. Hojikta nungsibaga sadana. Changsila napudana. Henja thoibigi anam kukanduga ohiboidoi jalo. Moina boni na taurise. Yeng bahaiduni. Phane yadraso moidi sina khatabadi yadabani. Angang sina maram oiraga aikhoigi pangthokadaba thabak mayam ama khurau thangdana leirabani. Marsan sinungaiti. Angang siga thengnajaramdradi waroidabani. Pi gandagi mangonda nauti sabanina nungairamoi. Mana machadawna nushijabani angangse. Adubo kaidi upaile. Aseng mama mapa haido laabani. Nushirasu upailete. Ekhoina ngammena phajinbsu yaroi. Moina kharanganna angangsigi khongolira amadi siyonadi wanaroidabani. Karamba mapa mamano khangde. Kana buwana teda tokse. Khutsase mareng yam chatle ai hosi. Leiriba phibam sida angang si thadokpa natana atopa pambai leitabay tawbani. Ngatlamdradi angang piba kaina. Mama mapa se napladawni nga saina. Ningthina soki yakhidre henja thoibido. Marsanso tawpham chafam ama khangde. Nupidui mathaday angangdo setlubasu ngamdre. Ingang ngawjabi nupiduso angangdogi matawda nungaitre. Mayam phamliduday tapna hugatuna angangdo pupam khatli. Mafam sida phasatre kaidano machase. Mayam dasu yanaduna mafam amada lakle. Ningthem dasu phasana phone tawduna haikre. Lesi hindi henja thoibigi kapagi mamaida karakliba humang mapi singdo rumalduna taithokpi. Ichan kapkanase tooba waradi. Marsan wakaldo khanbayaba khaluraba tungda hairi. Ay angangse bithokpa ngamaroi. Aina miyoinaba mabu chawnaba yokani. Ningthina, Marsan, adudi haibigano, ichasibu ekhoida sinabiyo. Nupini, sirasu yare haina piklibana chadubo minungsi machet amata yaudana hundoklamba natro. Asukuiba matamse, kari jari kamdauri, kadaida leiri haina nongwada thirakhidraga. Hojikta namita, Atopa nacha uraptraga nachabu nungsiba saduna magi khongba lirakliba. Noibu karamba mama mapano. Angangse, kaigumba aina thengnaramdradi noigi namita amuk hana uba phanglamdabasu yai. Hojikte mabu aina ichamakni khankre. Aduna kanagumba mitok amatada ichabu pithokadaba sagi wakhal chenma mapado aidinate. Nakhoina ingondagi pamba sel sanalupa lanthom lawjakho. Adubo henja thoibi pukhibadi yaroi. Amukhak oiraso uhalibasina pentho. Nakhoina poklabaso hojikti akangsiga noiga mari amatalinade. Hoi, kaigumba angangsina chawraklaga nakhoi khongollige hailaklabadi maduda aina thingoi. Hojiki oinadi noihankro. Ningthidi mamaidu phina khumjinduna pena kapkhre. Matawduda minungsi pokte Marsan. Mama amana machagidama ngamdaba karisu leite hainaribani. Adubu mikupsida thawna yaudre. Mama oiribido. Machana lamlanbigum hainadaba mataw utuna akiba sakpham utlabada setuna machane haina puba sungam loidawre. Somdana kamdawri. Lingjen mangal ani duso restaurant amada changduna
Acha thak tawraba tungda mafam kharasu koiruraga mayumda halakminei. Leimagi chaba yaba kharasu leiduna purai. Lamlapna chatlubaga atay mafam kharasu yawrubaga numitusu kharadi lesinkrabani. Leimasu mamongna halaaga wadanaba haiduna tabak ingkhangsingdo mana tawba yabadi loshinduna thambirami. Lingjelso lamlapna chathokloi ware haina pothaduna leithokpa tawde. Halakpaga mafi hongdoktuna thuna kumlaklaga tabak ingkhangsingdo sasat mateng pangsali. Leimana yarene bhema nangbo chathoklobai waramgani chalo nangi kada pothajaruro yamsu yamdre ima loisinbi haurage. Yarnida ima kesuwade ima dom lerakpa chapasingse chathokbiruro namau loisinjarage. Noibu kadai koithoklurage lai khoirumbana karamba khubamda chatluriba. Ima moirangda chatlure ibudau thangjingde ngasi thong hanglamdre. Khamba thoibigi laifamda janglaga khoirumlae. Dadana moirang chatlaga kebulum jaw changdaba nungaitena adudasu janglae. Atay mafamso ama aniga. Oh, phare nongwa phadukso adumaina koithokpa phai. Imadi hairisini nakuta sinaraba manini haina singna sizinau. Imana hairise nang gyan taba natro. Oh ima. Nangi thagi chakaubuduso ngasi nongninisida tawraani. Yumda punaba pochai gato handakti sanaga chatlaga laiminau. Oh ima. Mga so changlaktuna. Ngasidi numidangi chak thongranu ko mapandi order dorasi. Aiso yam chaning boydre. Kitang thongmana di fatro thau thumsu charure yumgi achamba ama chabasu fai. Nang wadrabudi thongo waragabu haibani. Nasihenbi mayum halakpade walan gangde. Mamana chak charase haina gauba lakpaduso mamanabiga achapot mayam chasal ay hajindu na thadokre. Tawfam chafam khangde. Wakaldo sengna warabani. Henja thoibibo mamita adum uduna sulaire. Mitmangda nahawna na ningsinglai ngasai gi thakdoksingdo. Henja thoibido ningthe wanglemba ubaga pangkapta kapi. Wanglemba nadi bukhinaba phana kanna hotnabani. Maram khangdraso mathada ima aibu thadokanu haina kolaktuna kapliba angangdugi matauda thamoi sokre. Nupina nupibo aduk hanthana yengliba. Mataudusu yaningkidre. Mayamdubo koina amuktang yenglaga hairei. Ai angangsigi maramda kaisu thoina khangjade. Adubo dadana haibikibu waduna takpade. Henja thoibise nupi oibagi hondoklame haibane. Matamdudadi angangsi nushiba machit amata phawbikidabra. Noina boi haidunaso hojikti angangsigi apampamda dadagi wa amaso tarabanina. Aisu aigi oiba mot khara phongdokjaye. Nupa nupigi khetnaba haisibu kaino. Mahasu ichani chamanadabro. Nupine haiduna angangsibu hekta mafam maram khangdana hundoklambadudi mama mapa oibagi karamba thamoino. Sanga phau macha nungsiba khangbani. Angangsigi maralse kaino mana nupi oibera. Oibagine hairadi nupi yaudana nupa khakna samas ama semgatpa yabra. Phare noina toklase. Hoji angangse noigi khutta sinare haina khalase. Sigi matong tabada angang nupa mu unaraklabadi henja thoibiga makoyanigi marakta kayam khetnaba thangbigadawriba. Chatnabi samas bugibagi angangsigi khongol lirakpa natro. Nakhoina mayamda para ama tambihorasano. Angangse pubikhrano. Marshan nupiduda ingangakna yinglai. Mada nate paikhomba loya iringandi thohenbi adumna heng hairakani haibadi kanamtana mangondagi thazarudabani. Laisehenbi henja thoibigi makokta nungshina tapna nanbi. Minungshina punkibanara angangdogi punsiwari matektunara kai hena nungshirri sakhangdabido. Henja thoibi tapna mama sor honba waye. Laisehenbiso tapna angangdi makokta nanbiduna. Sor sangna holo ising thakero. Thake mama. Laisehenbiso iringanbida onsenduna
Bhai, isang dom tapiro. Iringan biso bottle do makhum hangdok to na pirai. Henja thoibi lauduna thai loi baga. Mama, ai waye. Yumda chase papa ga. Chatla doi ni. Bai khomba hoisu haipa mama khangre. Angang dungi mataw ne lesi henbi marsan gi mangong ne. Loya na itap tap na bai khomba khakta na ba mong da. Sa sing sida pi ki saro ani se matay manang ohelaga anghang se moy ani changdana semhan madi kyam kai. Paikhom basu itap tap na. Minay, nang karando matang chade. Tanja sida phagi changmar lang. Phagi nati ay na hari se. Ani se chanay wane. Ama se so nupi thi khangdong mande. Anghang se masak sa pungnop no boy de. Jura sajan halase. Wanglem bana oiraroi khanduna ningthigi makhut laga. Mafamduday buduna jatkhe. Ani duna jatkibaga henja thoibiso sora ma sangna hondokjay. Lesi henbiso tapna angang do thammi. Marsan majabu konsali lesi henbida onsinduna. Thagachari. Bunsisina lairi khay singmangam loidaba lamandama ichangi mafam dayton sanjare. Lesi henbiso maithong do nokmi. Adum na haibinu da. Sidi miyoiba mo oibagi tawfam thokpani. Phare dudi aikoi somong chalokike. Baikhomana sat oklai. Pungso phana thengamani aikoi drop toramage. Mayam du punna gari kaminarakle. Ani du khadang kan bayhaunabi wari haurai. Loyana. Thengnarakpadi ngasiga thara anirakti suramani. Mingdi amta khangnadri. Sakhang mai khangnaradi mingsu yauna khangnase. Mathang hainaro. Thoen bina. Aigidi thoen bi kawe. Iringan bina. Aigina iringan bi kawe. Aduga hose mamagi rol laukiba imanabisina lesihen bi kawbani. Baikhomba tik nogtuna. Aikhogi mo hairage dudi. Aigina baikhomba. Asigi khadang break na thokpa sina loya. Aduga max lover sina RK Marsan. Lesihen bina dada kawbaduda chumthokna ba haibani. Loyana. Sidaydi sakhang mai khangnarabani na lambi lamkang thengnabada khawnasiko. Thoen bina. Yaye. Ado kai de oidoino dada aniga yamunga de. Aibudi singjamai de ni. Amasina thamaiban. Amasibudi areba mayum leite. Manipur mafam mayamba mayum oibani. Marshandi mahausana wa kaya ngangdabani. Nasiso hanagum adum tumin leiri. Henja thoibiso masa inung taba mali. Mapada nga thaduna tumilay. Pura tumamakti nate. Laisi hendiga thangna na phambana itap na haijarui nupido. Angang dui matawdo nungshiduna ikoisu koijana. Angang do ay panggi. Marsan su yadaba tawde. Angang do nupido'y tampakta thamlai. Laisi henbiso angang dobo makokta nungshina tapna nanbi. Thoen bi iringan bi makoiso mathang thenbiramle. Ikon bada nupidubu thenbirai. Laisihen bina gari de kumthaduna changkhige tawbaga lumlum lawba khonjelduna. Amta ngaikhoba. Laisihen biso thanglamba khongthang leptuna nupa mabu yenglai. Phone number amta piramba yagadra. Nang nungaitrawbudi kaide. Laisihen bi nofet tawna magi number hairami. Ahenba maram amagi natrabaso angang duga makhatana loinaba pamlibana irailai na pithoklambani. Tanja chana thamliba phone do su khinglai. Laisihen bi wakhalamada manglambaday phone gi ringtone duna gyalak hankre. Puthoktuna kanano yenglubadaso anon number oirami. Paisira pairosira khalingai miss call takre. Amukso hanjina tawrakpani. Handang mukti nupidu su paikatuna phone duna kongda thami. Wadi haide. Lumlum lawba khonjel na nungshiba khonthokka loinana. Laisihen be. Hulamba mihulgi khongjel so mikupsida lepkragom. Silamba nungshit nungsha chap lepkre. Aduk magul leibra aigi mingse haina phaw wakhalda phawrai. Chinbal kang mangamde. Jongliba thamoygi mihul laksinaba hotnajay.
Nupa mana tala taradagumso mathanta ikaijaraktuna mamay ngangsinki.